Lxir merra fell-awen ar tedwilt tcerɛit i d-ittuɣalen yal lǧumuɛa. Tura alamma d ttnaṣfa n wass anda imsefliden-nneɣ, timseflidin-nneɣ zemren ad ɣ-d-siwlen ar sin wuṭṭunen n Ṛṛadyu Tizi Uzzu, ilem 26 12 90 41, neɣ ilem 26 12 90 44. Tzemrem ad ɣ-d-tefkem iseqsiyen-nwen i icudden ar tmetti neɣ ar ddin. Ad yili yid-nneɣ Ɛebdennur Abasan si deffir tmacinin. Aseqsi amezwaru, Linda, anɛam. Lxir. Axir, lɛafiya, axir. Nhar mubarak. Amin, aǧmaɛin, ncallah. Wa kul Jazairiyin. Ncallah, amin. Ad d-iniɣ a ccix, ad d-fkeɣ aseqsi, ما هو حكم من الأخ، fell-as yeɛfu Rebbi, yella baba ɛla qayd lḥayat, ad t-yerḥem Rebbi, tura yemmut. Iqqar-ak, netta, asmi nebna nekkni, netta yesɛa 8 snin di leɛmer-is, yebna baba, ad t-yerḥem Rebbi. Iqqar-ak kulci inu, kulci d ayla-w, umbeɛd nexdem-d lɛeqd i uxxam, belli d baba, d ayla n baba. Umbeɛd mi truḥeḍ s axxam ad tqedceḍ i baba, neɣ i neṭṭeḍ n baba, fell-as yeɛfu Rebbi baba, ad k-yini tusiḍ-d ad twerṣeḍ. Akken kan k-iwala tkecmeḍ s axxam tusiḍ-d ad twerṣeḍ, mer yettaf ur k-yettwali ara, mer yettaf umbeɛd asmi d-xedmeɣ lekwaɣeḍ ar i baba, mazal-it fell-as yeɛfu Rebbi. Nexdem lhiba, baba ixeddeɛ, nekni belli axxam d ayla-s, yefka-yaɣ ad nezdeɣ, tin i d-yerẓa Rebbi. Isers-it ɣef yisem-nteɣ kra. Tura, acu i d lḥukm nekkini ur zmireɣ ara ad ffɣeɣ ɣur-s. Mi k-iwala, ad iruḥ ad d-tawiḍ argaz-im, ad yewret, ad d-tawi weltma-k, ad d-tawi argaz-is, ad yewret. Mi k-iwala, mi iwala, mbeɛd mi yemmut baba, yerra iman-is, ur ttagademt, ur ttagademt. Mi nekkini ur zmireɣ ara ad neṭqeɣ ɣer ɣur-s, ur zmireɣ ara, xas akkenni, leḥnana-nni, tasa-nni, idammen-nni reqqen, mi ruḥeɣ ad tɛedda lɛid, lmusamaḥ karim, akken yeqqar Sidi Rebbi subḥanu, tamneɣ, ṭṭalleɣ i kullec, mi ruḥeɣ ad neṭqeɣ ɣer ɣur-s, yettaṭṭaf-iyi lḥaǧa di taɣect, yeqqar-iyi-d lukan tneṭqeḍ ɣer ɣur-s, ad kem-xenqeɣ, ur tettmeslayeḍ ara yakk. D acu d lḥukm min lax-agi-ni, umbeɛd tura nexdem lefriḍa, ad nawi kul yiwet ad tawi leḥq-is. ما هو حكم من الأخ neɣ رد الفعل-inu نحوه؟ Anɛam, ad tesleḍ tiririt, ncallah. Ruḥ di laman. Anɛam, Linda. Bxir a ccix. Axir, lɛafiya, xir. Ǧumuɛa mubaraka. Amin aǧmaɛin, ncallah. Nekk bɣiɣ, a ccix, nekkini zewǧeɣ tura 18 n sna-ya. Allah ibarek. Sɛiɣ aproblème d uxxam-iw, kerhen-iyi, ur ẓriɣ ara amek i ten-xedmeɣ, mačči akkenni. Ama d argaz-iw, ama d, tuɣa tura ula d arraw-iw. Ha-t-a a ccix, ama lǧiran, ama, amek i ten-xedmeɣ, mačči akkenni. Ɣef ayɣer? Ɣef ayɣer? Acu, ɣef ayɣer les problèmes-agi? Ɣef ayɣer i s-id-kkan? Tekken-iyi-d kan akka, ur ẓriɣ ara. Lḥaǧa akka tamecṭuḥt, ad d-ɣlint les problèmes, annect-ila ur gganeɣ ara, ttxemmimeɣ kan. Qqareɣ Sidi Rebbi sebḥanu, yerna ttẓallaɣ kullec. Qqareɣ Sidi Rebbi sebḥanu, amek i serreḥ akkagi imcumen am wigi xeddmen akka. Astaɣfir Allah. Ad n-id-ihdu Rebbi, ncallah. Ṣaḥit a ccix. Ṣaḥit. Anɛam Ḥamid, aseqsi-inek. Msa lxir, a Docteur Bourbiya. Axir lɛafiya, axir. Nekkini, a Docteur Bourbiya, sɛiɣ sin watmaten-iw meḍlen tamakat meqber di lḥedd-nneɣ. Aha. Yekker-d yiwen mmi-s ɛemmi, yebna-d lmitra u 60 akka, la largeur, la longueur, waḥed 30 mètres. Aha. Ixdem-d akulwar, yelḥa f lmeytin. Aha. Yelḥa f lmeytin. Nekkini umbeɛd, waḥed 10 snin ayagi, ha. Aha. Umbeɛd akka iruḥ ɣer lmir, walaɣ yettceggiɛ-d la police urbanisme. Aha. Umbeɛd la police urbanisme yexdem le rapport, mi yelḥeq lmir, yugi ad yestenyi, axaṭer d axeddam n la mairie. Aha. Maɛlic, nekkini ɣliɣ d amuḍin di sbiṭar. Ad k-icfu Rebbi, ncallah. Sbiṭar, la, silmek, sina acu yexdem, ixdem di lkuri, dahna. Aha. Takuzint-iw, taxxamt-iw. Yeǧǧa-yi-d 50 centimètres, yeǧǧa taxxamt-iw, zkara, ya, tkuzint-iw. Umbeɛd, a Docteur Bourbiya, la kra leḥwayeǧ, i wiyaḍ i yessellim, ncallah, wiyaḍ, ma nekkini umbeɛd ad k-d-siwleɣ, ncallah. Ncallah, siwel-d, ber, ncallah. Ruḥ di laman, ruḥ di laman, ad d-yefk Rebbi lxir. Anɛam Naɛima, aseqsi-inem. Alo, axir fell-awen. Axir lɛafiya, axir, axir. Temsal tura n ccix, yiwen usteqsi. Anɛam, acu-t? Sɛiɣ akka argaz-iw, zik akka aṭṭan n sskeṛ. Aha. Remḍan-agi yesɛedda-t akka yuẓam ara, xaṭer ur yezmir ara. Aha. Umbeɛd, akka ixelleṣ-as akken qqaren, ẓriɣ tura lexlaṣ-agi yessefk, ṣaḥiḥ akken qqaren, yefka ɣer 300 000. Acḥal? Yefka 300 000. 300 000, aha. Ini-d a ccix, azekka swaswa akka akken qqaren akken, yewweḍ-as akken qqaren. Aha. Rnuɣ aseqsi nniḍen. Aseqsi nniḍen. Akka waḥed deux mois-agi yefcel fell-i, lmux-is amek yeqqar, lmux-iw yettwecwic akk daxel, ur yelli ara bien, qqar sskeṛ-agi ixeddem akkagi. Ur ẓriɣ ara amek ara s-xedmeɣ, mi ur tt-id-tefkiḍ akkagi akken qqaren, ma lɛalaqa neɣ akka cwiya kan, tfehmeḍ-iyi. Wah. Ma yella wacu tzemreḍ ad yi-d-tefkeḍ akka a ccix. Ncallah, ad tesleḍ, ncallah. Ṣaḥa. Ruḥ di laman. Anɛam Wrida, aseqsi-inem. Azul, anɛam. Lxir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Nekk ad k-ssawaleɣ, a ccix, ma tzemreḍ ad yi-d-tefkeḍ akkagi kac lumuṛ. Aha. Ciṭuḥ, yeɛni akkagi, ciṭuḥ compliqué. Maɛlic. Sɛiɣ argaz-iw d agujil, Temmut yemma-s mi yella mecṭuḥ, tṛebba-t jida-s. U iṛebba akked jida-s, yesɛa lexwal-is, yemma-s, jida-s-agi tɛawed zzwaǧ akked alwes-is nniḍen, ṣafi yesɛa lexwal-is nniḍen. Umbeɛd syenna, yiwen n lxali-s yella di Fransa d amjaḥ, iruḥ, ṣafi nuhni rran axxam akked jida-s-nsen. Umbeɛd jida-s tuɣ akka dagi di Buɛziz. Jida-s-nni tebra-d akked wergaz deuxième-nni. Deuxième-nni tebra akked, ṣafi terra axxam akked igujilen-agi. Arraw-is nniḍen, yiwen d amjaḥ, yiwen yezweǧ, taqcict tezweǧ. Ṣafi mi akkagi, acu ad d-iniɣ tura? Umbeɛd syenna, asmi temmut yemma-s, jida-s n tebna dagi di Buɛziz, asmi temmut, uɣal yemjaḥ-nni yekcem, amek yexdem, iruḥ ar tameṭṭut n baba-s, xedmen lekwaɣeḍ, ɛawden ukkel trafikan ukkel lekwaɣeḍ dagi di Buɛziz, yerra akal-nni akked axxam-nni urkelli ɣef baba-s, bac ur ttalasen ara igujilen-agi, xaṭer nnan-asen belli yemma-twen temmut, ur ttalasemt ara. Ini-yi-d a ccix, ma ilḥeq wagi, mi xalti-nsen-nni nniḍen wwin ukkel akka lḥaca igujilen-agi, ffɣen wurfasen-nsen ɣef uqerru-nsen. Nefhem aseqsi-nnem. Ad d-tesleḍ tiririt, ncallah. Ṣaḥḥit a ccix. Selmek. Anɛam, Ɛelǧiya, aseqsi-nnem. Azul, Ccix Bubiya, ǧumuɛa mubaraka. Amin ajmaɛin, ncallah. Bɣiɣ kan ad k-d-xedmeɣ une question, c'est-à-dire, kmi ẓriɣ lḥukm fell-as, mi ẓriɣ ad d-hedreḍ fell-as keččini, من حيث الدين ومن حيث المجتمع. Anɛam. Ccɣel les hommes-agi qui se sont mariés, ils ont des enfants, mais tteffren belli qu'ils sont mariés. Umbeɛd, ttaken l'espoir pour une femme pour le mariage. Donc, dagi yesɛa double trahison. Il a trahi sa femme, il a trahi taqcict-nni umi yettak asirem. Yettak l'espoir pour le mariage, umbeɛd mi découvre, ça reste un problème. Donc, bɣiɣ ad d-tefkeḍ tiɣri, ad d-thedreḍ ɣef les deux côtés, من حيث الدين ومن حيث المجتمع. صحيت. واضح، يعني، صحيت، يسلمك. Ruḥ di laman. Anɛam Lila, aseqsi-nnem. Alo, ṣbaḥ lxir. Axir lɛafiya, ṣbaḥ nnur. Ɛeslama. Ǧumuɛa mubaraka. Amin, ajmaɛin, Lila si Tizi Uzzu. Ɛeslama-inem. Bon, nekkini bɣiɣ kan, bon, mačči hors sujet, mais akkagi bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ, par rapport ar wacu yeḍran di tmurt-nneɣ, bɣiɣ ad k-iniɣ à la fin, ma tzemreḍ ad tsensibiliziḍ les gens, ad sen-tiniḍ meḥsub, tagi gar Waɛraben d Leqbayel. J'aimerais bien, au lieu d-iniɣ Aɛraben d Leqbayel, ad d-iniɣ Algériens. Faut pas dire ayen tagi parce que c'est une question un peu délicate. Situation délicate. Donc, bac kan ad tsensibiliziḍ lɣaci, ad sen-tiniḍ, ilaq ara tili lfitna-agi, ilaq ara tebɛen ayen tagi yettilin akk gar-aneɣ. Ṣafi, amecɣul, keččini twalaɣ-k kul lǧemɛa dagi Tizi Uzzu, txeddmeḍ ayen n la marche. Anɛam. Umeɛna toujours le drapeau national, toujours, je ne suis pas contre le drapeau amazigh, je suis amazigh à 100%. Yuqel judi u yuqel li, mais ilaq ara lfitna-agi, ad d-nini wagi d aɛrab, wagi d aqbayli, ad d-nini algérien, inchallah. Inchallah. À la fin de l'émission, mais ça, lweqt, c'est juste pour sensibiliser les gens, c'est tout. Bien sûr. Et je vous remercie parce que nḥemmel akk aṭas tamurt-nneɣ, voilà. Ṣaḥit, ruḥ di laman. Anɛam, Widad, aseqsi-inem? Ɛla lxir a ccix, lǧumuɛa mubaraka. Amin, ajmaɛin, ncallah. Ccix, bɣiɣ ad k-seqsiɣ aseqsi f uẓumu-agi-na. Qqaren-iyi-d kra akkagi ma tewwḍeḍ, yettma ad tuẓumeḍ akk toute la semaine, ad d-yaweḍ lǧemɛa ilaq ad teččeḍ. Ur ilaq ara, u tani, ssebt ur ilaq ara ad tebduḍ uẓumu-nni, ma tesɛiḍ ddin, neɣ tebɣiḍ ad tuẓumeḍ ṣṣebri, ur ilaq ara ad tuẓumeḍ d ssebt. Bɣiɣ ad yi-tessefhmeḍ tamsalt-agi, ad yi-teclairciḍ. Deuxièmement, a ccix, bɣiɣ ad d-tehduḍ atmaten. Atmaten deg tfamilt akkagi, ur seqsayen akk f twelliyin-nsen akk, jamais, ur sɛin akk lḥenna-nni, lḥenna-nni ad seqsin f yessetma-nsen. Pardon. D ayagi a ccix. Cukran a ccix. Suraya, aseqsi-inem? Allo? Ɛeslama Suraya, aseqsi-inem? Lxir. Axir, lɛafiya, xir. Ɛeslama, aseqsi-inu f yemma, bɣiɣ, f yemma. Aha, acu taseqsi? Nettat meqqret di leɛmer, 83 sna. Allah ibarek. Allah ibarek fik. Umbeɛd imir-nni tuẓam, tesɛa maladie chronique. Tuẓam kan 13 n yum di Remḍan. Umbeɛd tura, amek ur tkemmel ara Remḍan-is, tehlek. Tecfu Rebbi, ncallah. Allah yesselmek. Tehlek, umbeɛd imir-nni tewwet-itt la grippe, tessenṭerr-itt. Tefka-yas-d les antibiotiques, yefka-yas-d. Dɣa ur tkemmel ara Remḍan-is. Umbeɛd tebdi-t, tebda-t. Umbeɛd imir-nni, akkenni, xas akkenni tebda-t kullec, mais toujours ixeddem deg wul-is, hna ur tuẓam ara, atan, isem-is, ur tkemmel ara Remḍan-is, zik tettuẓum ṣṣabrin, yuɣal ur tuẓam ara ṣṣabrin, yuɣal teṭṭuqelleq mliḥ. Ula d ayen, ula meḥsub-it d učči, ula tettett ara. Ula d lqut ar tura ur s-d-ihwa ara, ama ur tkemmel ara Remḍan-nni-ines, ami ur tuẓam ara ṣṣabrin, ula d lqut ula tettett ara. Tura, efk-as-d, meḥsub-it, ṛṛay-ik keččini, bac ɣef uqelleq-agi i teqelleq, ula tettett ara lqut. Ad tesleḍ tiririt, iban aseqsi. Nɛam, Nadiya, aseqsi-inem, ulac uɣilif? Ala, xir a ccix. Axir lɛafiya, xir. Xir a ccix. Axir lɛafiya, am nsel, a Nadiya, aseqsi-inem. Aseqsi-inu a ccix, waḥed 3 snin ayakini, neɣ plus ciṭuḥ, mi ttarraɣ les médicaments. Mi bṣaḥ ur ǧǧiɣ ara taẓallit, toujours ttẓallaɣ. Mais toujours mazal tuɣ akka cwiya la douleur, mi ttẓallaɣ ttɣimiɣ, mi ttẓallaɣ. Diri tuɣ ṣṣiḥ. Ttɣimiɣ, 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 mais walaɣ iman-iw xfifeɣ, ttẓallaɣ normal. Amuc beaucoup plus a ccix, ttẓallaɣ ttɣimiɣ, ttɣimiɣ, l'essentiel ur ttaǧǧaɣ ara. Mais bṣaḥ qqaren-iyi-d ur teǧǧuz ara kiki, d l'hernie discale, ilaq ad tettẓallaḍ akka lqaɛa, nekk a ccix, nekk i yeẓran iman-iw, ur zmireɣ ara. Ur zmireɣ ara akken mi ara kennuɣ ad ttaliɣ, ad ttseǧǧideɣ akken, ur zmireɣ ara. Nekkini ɣur-i, di lbal-iw, l'essentiel ur ttaǧǧaɣ ara. Rid la réponse, a ccix, ma ulac aɣilif. Ncallah, tura ad tesleḍ tiririt, ncallah. Saḥit. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah, lǧumuɛa mubaraka, ad d-yawin lxir, ad d-yawin lehna i tmurt, ad d-yawin tagmat deg yexxamen, ad d-yawin ccifa s lɛejlan i yimuḍinen, ad d-ifken Rebbi tazmert d tzemmurt i yal amdan ad d-yettaken tameẓẓuɣt yal lǧumuɛa. Ad nuɣal aseqsi-nwen, ncallah, amezwaru, amenzu, Linda, tehder-d ɣef, yeɛni ɣef trika. Axaṭer tenna-d, yeɛni teḥka-d ɣef gma-s, amek, yeɛni, ur iḥemmel ara ad d-tas weltma-s s axxam. Axxam-agi twala d axxam, yeɛni, n baba-s, d axxam, yeɛni, tettekka deg-s, ttekkan irkul deg-s, d baba-s i t-ibnan. Netta yeqqar-as, tettaseḍ-d i wakken ad tawiḍ, yeɛni, ur neqqar nekkni lmiras, tawiḍ lwert, tebɣiḍ kan ad tawiḍ, yeɛni, ama d kemmini, ama d argaz-im. Wagi, yeɛni, d ugur, d ugur yella di tmetti-nneɣ. Wagi, ugur-agi, ugur n lmiras, yeɛni n trika, n lwert. Wagi, nekkni neẓra belli Rebbi sebḥanu d netta, yeɛni, i d-ihedren fell-as, yenna-d amdan ma yemmet, acḥal, yeɛni, ay yawi lwarit. Lwarit d win i d-iqqimen d lḥey. Lwarit d win, yeɛni, yesɛan lḥeqq i wakken ad yawi ayen i d-yeǧǧa, ama d baba-s, ama d gma-s, ama d mmi-s, ama d tameṭṭut-is, ama d argaz-is, ma d tameṭṭut, ma d yelli-s, ama. Wagi Rebbi yegzem, amek i d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-ak: إن الله قسم، قسم التركة، قسم, iferq-itt, ifka yal yiwen i yesɛan azrif i wakken ad yawi, yenna-d acḥal. Imi ara tafeḍ ad yawi yiwen uḥric ɣef sin, mara yiwen uḥric ɣef tlata, mara sin iḥricen, am ad yili tullas ulac arras, ad awin sin iḥricen. Ama yella taqcict weḥd-s, ad tawi azgen ayen ad d-yeǧǧ baba-s neɣ yemma-s. Ɣef annect-agi, amdan ilaq ad itbeɛ ayen i d-yenna Rebbi sebḥanu di temsalt-agi n lmirat. U tamsalt n lmirat, ma d-nas ad nwali, d tamsalt ilaq ad tili akka amek i yebɣa Rebbi sebḥanu. Ɣef ayɣer? I wakken kul yiwen azekka ur yettawi ara, ur isett ara lḥeqq n wayeḍ. Ma yella yerna, yeɛni, ar wallaɣ-nneɣ, yal amdan yebɣa ad yawi akk ayen yellan. Ad twaliḍ, ma tagi ad d-thedder ɣef nettat, ad twaliḍ, ma gar watmaten, aṭas, yeɛni, n temsal i yellan, ad tafeḍ yewwi lḥeqq n gma-s. Mačči kan n weltma-s, ula d gma-s. Ɣef ayɣer? Axaṭer amdan inwa dagi yeqqim, inwa ur yettmettat ara, walakin nekkni neẓra amek i d-yenna Rebbi sebḥanu: كل نفس ذائقة الموت. Yal amdan ad immet. Ulac acu yawi, qqaren-ak, ala cwiya lekfen-nni, yiwen lmitra neɣ lmitra d nnefs n lekfen, ay yawi yid-s. Ulac acu ikecmen deg uẓekka-ines, ala lefɛayel-ines. Wagi d lwesx n ddunit. Ɣef annect-agi, wigad, yeɛni, akken tameẓẓuɣt, ilaq ad iẓer d win ixedmen lxir, yefka idrimen, yefka ṣṣadaqa lǧariya, mačči win, yeɛni, yewwin lḥeqq n weltma-s neɣ n gma-s. Wagi d leḥram i yewwi. Wa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: "Lukan tawiḍ tardast, yeɛni, n lqaɛa, mačči d ayla-k, طوقته يوم القيامة." Yeɛni, ad k-isekcem Rebbi ar times, yeɛni, ɣef ccber n lqaɛa i tewwiḍ, mačči d lḥeqq-ik. Ɣef wagi acu ad d-nini nekkni? Ad d-nini, ad d-ihdu Rebbi, ncallah, ad d-ifk lqenaɛa, ad d-ifk, yeɛni, Rebbi sebḥanu, daxel n wulawen, leḥmala n laxert, leḥmala, yeɛni, n lxir, u tagmat ilaq ad teqqim daɣen, ilaq ad d-nini, ilaq ad teqqim tagmat, Axaṭer d ṛṛaḥim, wa ṣilat ṛṛaḥim-agi muhimma jiddan. Ṛebbi ihedder-d fell-as, iqqar-d: اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Ugadet Ṛebbi sebḥanu, ad ken-iseqsi ɣef liman s Ṛebbi sebḥanu, ad yernu ad ken-iseqsi ɣef ayen i icudden, umi neqqar idammen. Inna-yak ugadet Ṛebbi sin lumuṛ-agi, ama ɣef Ṛebbi sebḥanu, ay liman, uged kadalika ṛṛaḥim, ṣilat ṛṛaḥim. Wanda nniḍen aṭas, yeɛni layat anda ihedder Ṛebbi sebḥanu, iqqar-d: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين وآت ذا القربى حقه. Wali acḥal iberdan i d-ihedder Ṛebbi ɣef lqarib, ɣef uqrib, ɣef win yeɛni i iqerben. اتقوا الله وصلوا أرحامكم, ki d-yusa di lḥadit: لا يدخل الجنة قاطع رحم. Ɣef annect-agi, yeɛni, ilaq ad yeqqim, ad qqimen idammen, bla meɛna ilaq yiwen ur yettett ara lḥeqq n gma-s, neɣ lḥeqq n weltma-s. Ad yehdu Ṛebbi lxelq-is. Ad nuɣal ɣer useqsi nniḍen, wis sin, d Linda, daymen, Linda nniḍen, yeɛni. Tenna-d: nekkini aql-i zewǧeɣ 18 n sna, iseggasen, yeɛni, n zzwaǧ. Yella ugur akked axxam n urgaz-is, yuɣal merra merra akked urgaz-is, mbeɛd akked arraw-is, inna-k ula d lǧar. Tagi ula ma tesɛu aṭas n wuguren akkagi, yewɛer lḥal. Ilaq yiwen ad iẓer ansi d-usan uguren-agi. Xaṭer aṭas, ma yella d lɛebd yiwen, mi ma yella aṭas akkagi, yezmer ad yini merra d kečč i d ssebba, merra d kra n wawal, merra d kra n lɛibad n dir, merra d wigad i ixeddmen ssḥur, merra, yeɛni uguren-agi, nettwali tehlek tmetti, la société, elle est malade, seg wuguren-agi irkelli. Ukan, yeɛni, amdan ad yeṭṭef imi-s, ad yeṭṭef, yeɛni, axxam-is, ayla-s, tawacult-is, balak aṭas n wuguren ay ruḥen. Yiwen, yeɛni, ur yettwali ara ɣer umdan, neɣ ɣer wayeḍ, acu yexdem, neɣ amek ttɛicin, neɣ amek ttilin, wagi min al-iman. Min al-iman, iqqar-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg yiwen lḥadit: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Yeɛni liman akk iṣeḥḥan, liman yelhan, liman i iḥemmel Ṛebbi sebḥanu, d lmumen ay yeṭṭfen imi-s, d lmumen ur yessekcamen ara iman-is deg wuguren n yimdanen, d amdan ay iḥemmlen lxir i wiyaḍ. Wagi d lmumin. Wagi lmumen, أن تحب لنفسك ما تحب لغيرك. Yeɛni, walakin kuni lɛeks, nettwali lɛeks ay ixeddem amdan. Ay yettḥewwis akk amek, yeɛni, yilin uguren di twaculin nniḍen, amek ad ttwaferqent, amek ad gezmen iẓuran, idammen, amek ad tebru tmeṭṭut akked urgaz. Yeɛni, nettwali, wagi d leɛmal, d lxedmayin n ccayaṭin i ixeddmen akkagi. Wa nekkni ad s-nini, yeɛni, ad teṣber, ttwali ansi d-usan uguren, ttwali amek, yeɛni, ad d-taf kra, yeɛni, n lḥulul, kra i yiguren-agi, kul lmacakil-agi. Ncallah ad tedɛu Ṛebbi tani, i wakken ad tt-iweffeq, i wakken ad isebɛed Ṛebbi akk ayen n dir, u ad d-iṣeggem tawacult-ines. Wagi ddeɛwat-agi daymen lhat, s lxuṣuṣ deg wass n lǧumuɛa akka. Ama Ḥamid, aseqsi-ines, d aseqsi, yeɛni, i icudden ar ugur tani nniḍen, yeɛni, n lebni, yenna-d atan llant sin iẓekwan deg umekkan-agi, yella axxam-is, wagi akkagi d twacult-ines atan yekcem-d ar umḍiq-is, yewwi ayen balak mačči d lḥeqq-is, yekcem-d, yeɛni, même une enquête d'urbanisme, i wakken ad walin ma yella, yeɛni, yeɣleḍ wagi akkagi s yettilin, ufan-d belli yeɣleḍ, mbeɛd, tagi d tamsalt, yeɛni, ur nezmir ara ad tt-nefru di Radio Tizi Uzzu syagi. Ilaq ad twaliḍ, ilaq ad truḥeḍ, ilaq ad tesleḍ i yakk laṭraf, mbeɛd ad twaliḍ lekwaɣeḍ yellan, ayen iṣeḥḥan, ad twaliḍ ayen ur iṣeḥḥan ara, ad tesleḍ les témoins, ad twaliḍ, yeɛni, c'est une enquête tagi, tagi d lxabir. D'ailleurs, même en justice, toujours yettili mu neqqar un expert, d netta i yettruḥun ad iwali, ad iẓer, ad iseqsi, ad iwali ttbut, kra les papiers, kra akkagi, i wakken ad iẓer anda yella tidet, anda tella tidet, anda yella lḥeqq, anwa i yesɛan izerfan, ad d-issken. D wagi, yeɛni, akka ula d Ṛebbi, yeɛni, iweṣṣa-d i wakken ad yili leɛdel di temsalin-agi irkelli. U Ṛebbi subḥanu iḥemmel aṭas, aṭas amdan ad d-iswarin lḥeqq, ad d-iwarin leɛdel, ur yettugad ara amdan ad d-yini ayen yella, amek tella temsalt, u ad yefk yal amdan lḥeqq-is. Ncallah, Ḥamid ad d-yaf, yeɛni, akka, lḥel i lmuckil-agi-ines, ncallah. Nekkni ma yella nezmer nexdem lḥaǧa berra, yeɛni, nsiwel, ncallah, ad t-nexdem. Naɛima, aseqsi-ines, sin iseqsiyen, amezwaru ɣef urgaz-is, tenna-d yehlek, une maladie chronique, ur yezmir ara, sskeṛ, ad yuẓum, yeɛni, yefda-t, yessufeɣ 3000 dinar, 300000 centimes i yessufeɣ, yeɛni akka ilaq ad yexdem, yerra yeɛni 10000 i wass, ad d-ɣlin 300000, 30 yum, akka yexdem yiwen, u d Ṛebbi i d-yennan yeɛni lfidya-agi, win ur yezmiren ara ad t-yeɣrem. Xaṭer ur yezmir ara. Ur yezmir ara ad yuẓum, ur yezmir ara ad t-yerr. Tura ma yella yezmer ad t-yerr, Ṛebbi yenna di Lqur'an Lkarim, فعدة من أيام أخر. Ad terreḍ deg wussan n Ṛebbi nniḍen. Ma yella yiwen yella d amsebrid, neɣ yella yehlek. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Ɣef annect-agi, amdan ur yezmir ad iruḥ ad yuẓum, netta yehlek. Wagi ad iruḥ ad ineɣ iman-is. D leḥram. Nenna-d aṭas iberdan, tuẓumin tcudd ar tezmert. Amdan ur yezmiren ara ad yuẓum, ad iruḥ ad ifdu. D Ṛebbi i d-yennan akka, lfidya tella tagi ula di lɛahd n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Axaṭer ad nuɣal ar useqsi n, yeɛni n wayeḍ, tin i ɣ-d-iseqsan ɣef yemma-s, i meqqren di leɛmer. Kif kif, yeɛni, aseqsi am wagi, ilaq ad tẓer belli Nnbi صلى الله عليه وسلم di lweqt-is, di zzman-ines, yusa-d amdan akkagi meqqer di leɛmer, yesɛa umi neqqar lkeffara, ad yuẓum, ilaq ad yuẓum, mbeɛd yenna-yas ad tuẓum, yenna-yas ur zmireɣ ara. Ur s-yenni ara bessif ad tuẓumeḍ, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Yenna-yas, ilaq ad tesseččeḍ 60 imeɣban. Yeɛni, wagi d lkeffara, kul ḥal, walakin lmeɛna d yiwen. Axaṭer ur yezmir ad yuẓum. Wagi, idan, lfidya-agi, di ddin i tt-id-innan, tella deg wawal n Ṛebbi subḥanahu, llan kra d-icerḥen annect-agi di laya-nni, وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. Llan kra i d-iwwin wagi ddalil, llan kra i d-innan lḥadit-agi waḍiḥ, ṣariḥ, iban-d, lḥadit-agi d ayen, yeɛni, i yellan d Nnbi صلى الله عليه وسلم i s-yennan, ur zmireɣ ad tuẓumeḍ, yenna-yas, ihi, ruḥ, sufeɣ lfidya, ruḥ, sufeɣ, yeɛni, učči i imeɣban i ilaqen. Idan, ayen ixdem akkagi, iṣeḥḥa, ncallah Ṛebbi yetqeblu, ncallah, lfidya. Aseqsi n Wrida, tehḍer-d ɣef urgaz-is, tenna-d yella d agujil, yeɛni, temmut yemma-s, tṛebba-t-id jida-s, yesɛa lexwal, mbeɛd jida-s-agi tɛawed zzwaǧ, yeɛni, yesɛa lexwal s, yeɛni argaz amezwaru, s urgaz wis sin. Mbeɛd tehḍer-d daymen ad nuɣal ar ugur n trika, lmirat. Walakin netta terna-d lḥaǧa di temsalt-agi, terna-as-d belli widak-agi, yeɛni, i trafikin, zewren lwataiq, beddlen ayen illan d lḥeqq, yeɛni, rran-t d lbaṭel. Wagi, yeɛni, amr ɛḍim. Ttezwir-agi, win, yeɛni, yettezwiren, win yetttrafikin, wagi d min lkabair. Kabair, win yetttrafikin, yettbeddil, yettekkes, irennu. Wagi, Ṛebbi subḥanahu ur s-yettsemmiḥ ara yawm lqiyama. Ɣef annect-agi yella yeqqar-d ɣef ccahadat zzur. Axaṭer ccahadat zzur d ccahada, d ttezwir, d abeddel. اجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. Zzur-agi d lḥaǧa, yeɛni, yekreh Ṛebbi aṭas, aṭas. Axaṭer d askiddeb, d atrafiki, ad tekkseḍ lḥeqq, ad tefkeḍ i wa, ad tesneqseḍ i wa, ad ternuḍ i wa. Zzur-agi, lmumen ur yettili ara akka. Ur yettcehhad ara ccahadat zzur. U tella yiwet laya, mi d-yehder Ṛebbi ɣef lmumnin, yeqqar-d: والذين لا يشهدون الزور. Ur ttcehhaden ara zzur-agi, ur ttilin anda yili, ma sawlen ur ttruḥun ara. Axaṭer ccahadat zzur-agi, atrafiki-agi, wagi irkelli, ad tgezmeḍ, yeɛni, amek i qqaren akkagi, mačči tawacult, ad tgezmeḍ, yeɛni, iẓuran, ad d-tawiḍ uguren, ad yeqqim problème akken, même widak ad d-yasen, arraw n warraw-nsen, axaṭer tekkseḍ lḥeqq, u tetrafika, u terriḍ wagi ar wagi, tekkseḍ wagi, tewwiḍ ar wihin, wagi, yeɛni, lmumen ur ilaq ad ixdem annect-agi. Lmumen wagi ur s-ittsemmiḥ ara Rebbi, axaṭer yeǧǧa-d ugur akken ay ikemmel, yeṭrafika. Wagi-agi, zzur-agi, yiwen ilaq ad t-yejbed. Rebbi k-iqqar, jebdet akkinna, اجتنبوا قول الزور. Yukayen-agi, jebdem iman-nwen s wannect-nni. Aṭas anda yeqqar-asen-d من أكبر الكبائر شهادة الزور. U yukel ccahada-agi, icehhed yiwen ad iruḥ, axaṭer wagi d ccahada. Ma truḥeḍ ad s-tiniḍ wagi d ayla-w, netta mačči d ayla-w. Ad truḥeḍ ad s-tiniḍ i winna senyi dagi, netta mačči i d ayla-k. Ad truḥeḍ ar la mairie ad s-tiniḍ iḍ xdem-d, senyi-d akkagi neɣ ar notaire neɣ kada. Ulac ccahada iɣelben tagi. Axaṭer s teqqareḍ wagi, ad tcehhad belli d ayla-w, d ayla n flan, netta ur yelli ara akkenni. Wannect-agi, yeɛni, lmumen ur t-ixeddem ara, win i t-ixeddmen ilaq ad itub Rebbi subḥanu, u ad yerr izerfan i imawlan-is. Ilaq ad iruḥ ad irektifi ayen i yewwi, mačči d ayla-s. Nekkni akka ad nenṣeḥ widak-agi kulli yesɛan tamsalt-agi n lmirat, neɣ n trika, i yettbeddilen, i yetttrafikin, i wakken ad awin lḥuquq mačči-nsen, izerfan n wiyaḍ. Aseqsi n Ɛelǧiya, d aseqsi yeɛni yellan akka, yezmer ad yili amdan ad d-yini ayen ur yellan ara, d askiddeb nniḍen, d askiddeb aqal n wagi d-nniɣ akkagi tura, lameɛna ad yeqqim d askiddeb. Amdan ad yili ṣariḥ, ad yili sincère, ad yili di lḥayat-ines, ad iɛic amek yella, ur d-yernu ara, ur yessenqas ara. Ma yella d yiwen, yeɛni amdan iruḥ yewwi-d nniya ad yernu tameṭṭut neɣ kada, ad d-yini ayen yellan, i wakken amdan ur yeskiddib ara, i wakken ad yili yeṣfa akked Rebbi subḥanu. Yiwwas Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yasen, yeɛni, neɣ seqsan-t, أيكون المؤمن جبانا؟ Yenna-yasen, لا يكون المؤمن جبانا. Seqsan-t, nnan-as, ma yella lmumen yezmer ad yili d axewwaf? Yenna-yas, يكون, عفوا. Yeɛni, ɣelḍeɣ. Yenna-yas, yettili yettugad, yenna-yasen, yezmer ad yili yettugad. Cwiya lxuf akkagi, xuf naturel, طبيعي. Nnan-as, أيكون المؤمن بخيلا؟ Lmumen yezmer ad yili d amecḥaḥ, yeɛni akkagi merra ad iḥemmel aṭas iman-is. U yeɛni yettak zzakat mi ṣṣadaqa. Yenna-yasen, يكون المؤمن كذلك بخيلا. Yettili yeɛni d amecḥaḥ. Mi s-nnan, أيكون المؤمن كذابا؟ Yettili lmumen d askiddeb? Yenna-yasen, لا يكون المؤمن كذابا أبدا. Lmumen ur yeskiddib ara, ur yettemlil ara ṣṣeḥ, tidet, akked askiddeb deg wul n lmumen. Ad d-yini ayen yellan. Donc, wagi d tesɛa lḥeqq, ayen i d-tenna Ɛelǧiya i temsalt-agi. Ad nuɣal ar Layla, neɣ Lila, tehḍer-d, yeɛni, ɣef temsalt-agi, yeɛni ad nettwali n ubrid, anda medden tteffɣen-d i wakken, yeɛni, ad ḍelben kra izerfan, neɣ i wakken ad kksen kra lefsad i yellan di la société, i wakken ad tili tamurt, yeɛni, i d-tefrari, i wakken ad tili tamurt n leɛdel, i wakken ad tili tamurt, yeɛni, ad tili tegmat, ad tili lehna, ad tili tmussni, ad nṭewwer tamurt-nneɣ, wigi kulli d ayen yelhan. Win iḥemmlen tamurt-is ilaq ad yili, ilaq akka yedɛu, u yedɛu ya, yeɛni, lfitan-agi irkelli. Ama tamsalt, yeɛni, Azzayri d Azzayri n ṣṣeḥ. D'abord, c'est un Algérien d-ijemɛen irkelli widak yellan daxel, ama ihedder s teqbaylit, ama tacelḥit, ama s tmaẓabit, ama tacawit, ama, yeɛni, irkelli ad nettɛici deg yiwet tmurt, ilaq tamurt-agi ad tili teddukel, widak i tt-iṭṭfen ilaq ad ilin dduklen, u ccɛeb-ines ad yili ccɛeb yiwen d agdud, yiwen n ugdud, ulac sin, ulac tlata, yiwen n ugdud. Agdud-agi yebɣa tilelli, d azref-is, d lḥeqq-is. Ssenǧaq n Lezzayer d yiwen, atan iban ɣef acu mmuten ccuhada, lameɛna ugad-agi yebɣan une culture, chaque région tesɛa la culture-ines, wagi, maɛlic, lixtilaf-agi yeǧǧa-t-id Rebbi sebḥanu, lixtilaf-agi fi llisan, yenna-d آية من آياته. Lɛebd, yeɛni, yesɛun, yeɛni, ihedder s temsalt nniḍen kada. Wagi d laya n Rebbi sebḥanu, netta i d-ifkan akkenni, netta i t-id-ifkan deg yiwen umḍiq, deg yiwen umkan, kada. Tagi, c'est une divergence culturelle. Ad tili, u ilaq ad tili, u ilaq nekkini ad qebleɣ wayeḍ. U ṣṣeḥ irkelli nekkni di ddin, ma yella nebɣa ad nefk tamuɣli-nneɣ, nekkini ar ɣur-i tefṣel. Rebbi asmi d-yenna, إن أكرمكم عند الله أتقاكم, yekfa-tt-id. Yekfa-d tamsalt. Asmi d-yehḍer ɣef umdan, yenna-d, ولقد كرمنا بني آدم. Bnadem ilaq ad yesɛu lkarama-ines, ulac win ay yetɛeddan ɣef lkarama-ines, amek i s-ihwa yella. Wagi d amdan, ur d-yenna Rebbi d ineslem, ur d-yenna ara d lmumen, ur d-yenna ara d lkafer. Yenna-d ilaq, il doit être respecté. Yenna-d: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Atta snat n layat. Yiwet d amdan, tayeḍ nniḍen, ilaq amdan ad yesɛu izerfan-ines, wagi ad iḥtarem wagi, u nekni irkelli lfitna-agi, on est toujours contre, et on sera toujours contre, ur ilaq ad tili, ur ilaq ad ilin rregmat, ur ilaq ad ilin, yeɛni, wayeḍ ad yini awal, yeɛni, yeɛwjen, إلى غير ذلك. Ilaq ad yili daymen, amek qqaren, talwit, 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 u ad tili tagmat, ad tili tagmat. Ncallah, nekni yakk d Izzayriyen, irkelli sɛan izerfan, sɛan lḥeqq di tmurt-agi, ad ɛicen, ncallah, di talwit, u ncallah, ad nedɛu daymen Rebbi subḥanu, i wakken ad iqqim lumuṛ iḍleb yiwen, yeɛni, s التي هي أحسن, ncallah, u Rebbi, ncallah, ad d-ifk lxir, ncallah, axaṭer Rebbi yeqqar-d: إن ير الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا. Atan nna-t-id mačči di, à la fin d-nna, di tlemmast n tedwilt. Ad nuɣal ar Widad. Tehḍer-d ɣef tuẓumin. Win yettuẓumen, yeɛni, ussan n nnawafil. Mbeɛd yewweḍ-d lǧemɛa neɣ ssebt. Tenna-d, nnan-as ur tettkemmileḍ ara. Ala, ulac acu i d-yennan ur tettkemmileḍ ara. Tzemreḍ ad uẓumeḍ ssmana ɣef tikkelt, tzemreḍ ad uẓumeḍ yumayen, tzemreḍ ad uẓumeḍ 4 yyam, tzemreḍ ad uẓumeḍ 5 yyam, tzemreḍ ad uẓumeḍ 10 yyam ɣef tikkelt akk. Ur ten-ttkupiɣ ara akk. Ulac lḥadit i d-iqqaren annect-agi. Abadan. Lḥadit iqqar-d ma yella zeɛma ad d-aseɣ ad uẓameɣ lǧemɛa kan. Aṭas i d-yennan lǧemɛa, ur ilaq ad d-tawiḍ nniya tuẓameḍ axaṭer d lǧemɛa. Axaṭer lǧemɛa, yeɛni ccɣel d lɛid amecṭuḥ akkagi, inselmen. Am ssebt lɛid i wudayen, lḥedd lɛid imasiḥiyen, akka, ur ilaq ad d-nawi nniya, mais ma yella yiwen iwalef ittuẓam, ssebt, lḥedd, tnayen, tlata, ad ten-yuẓam. Yiwen yebɣa ad yuẓam 4 yyam, ad ten-yuẓam. Wagi ulac wala nehyi fell-as. Nnehyi yella ma yella wwiɣ-d ass, xtareɣ-t-id, bɣiɣ ad t-uẓameɣ. Wagi, llan kra d-yennan yukrah. U mačči d leḥram, yeɛni. Leḥram ur yettaweḍ ara. Ma amek ad tuẓameḍ weḥd-s, d lkaraha kan i yellan, yeɛni de préférence, yiwen ur yettextir ara ass n wussan-agi lmeɛrufin s leɛyad. Yeɛni d ussan n leɛyudat. Donc, ulac walu fell-as. Ayen as-nnan ifu. Atmaten, ur steqsayen ara ɣef tisetmatin-nsen, wagi d leɣlaḍ. خطأ من الناحية، yeɛni صلة الرحم. Nenna-t-id, wagi yesɛa lajer annect-ilat, win i d-yettẓurun. Ajer annect-ilat, d ameqqran. Bal mačči d lajer kan, bal d abrid yessekcamen ar lǧennet direct. Win yesteqsayen ɣef twacult-ines, ɣef weltma-s, ɣef baba-s, ɣef gma-s, ɣef ɛemmi-s, ɣef xalti-s, wagi d abrid ar lǧennet. Axaṭer ṛṛaḥim-agi muɛallaqa biɛerc ṛṛeḥman. Ṛṛaḥim-agi iɛelleq-itt Ṛebbi di lɛerc-is. Teqqar-as i Ṛebbi sebḥanu, ma yella win i yi-d-iẓuren, a Ṛebbi ṣilhu. Yeɛni awi-t ar lǧennet. Ma yella win i yi-igezmen, gezm-it. F annect-agi, yeɛni amdan ilaq ad yerr ddehn-is, ad yerr aḍar deg wannect-agi, u ad yehdu Ṛebbi, ncallah, yurk merra ar ṣilat ṛṛaḥim-agi. Suraya tehder-d ɣef yemma-s, tenna-d tesɛa 83 iseggasen, wayen kan nǧaweb-d yeɛni cwiya fell-as, 83 iseggasen, tuẓam 13 n yum, mbeɛd tehlek, ur tezmir ara tebda-t. Tagi ma yella ad tsel, ad d-nini déjà acu tuẓam, ur ilaq ara ad tuẓam. Atan tuɣa tehlek. Tagi tehlek, meqqret di leɛmer. Ṛebbi sebḥanu ad s-yefk laǧer kamilen ma tefdut. Axaṭer yusa-d yiwen lḥadit, win ay yilin ixeddem lɛibada seg wasmi yella mecṭuḥ arami meqqer, asma ad teɣli tezmert-is, ur yezmir ara ad tt-ixdem amek yella ixeddem-itt, ad yuɣal ad ifreḍ cwiya fell-as, ma d taẓallit ad yeqqim, ma d Remḍan ad t-ifdu, ma d lwuḍu ad ityemmem, wagi nnan-d, yenna-yasen-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad yawi laǧer amzun ittẓalla ibedd, amzun ittweḍḍay, amzun yuẓam. Af ayɣer? Axaṭer seg wasmi yella mecṭuḥ, yella ixeddem lɛibada, amek i s-d-yenna Ṛebbi sebḥanu. Asmi teɣli tezmert, ur yezmir ara ad ikemmel akken. Ṛebbi sebḥanu ad s-ittak laǧer amek yella. F annect-agi ur ilaq ad tenɣeḍ iman-ik, ad truḥeḍ ad tefduḍ. Ma yella ad tsel yemma-s n Suraya, ad s-nini ur tettuẓam ara. Ama ad tetqelleq axaṭer ur tuẓam ara, ula d ṣṣuḥaba, atan wwiɣ-d awal, inna-yasen Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur tuẓumem ara, ma ur tezmirem ara. Ulac win i ifehmen ddin am Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. U Ṛebbi tban laya, anda yeqqar-d win yellan, yeɛni yehlek, neɣ yella d amsebrid, wagi ur yettuẓum ara. ur yezmir ara. Ma yezmer ad t-iɛawed, ma yella mazal yesɛa lehlak, ad isuffeɣ idrimen. Asuffeɣ idrimen-nni d winna i d tuẓumin-ines. Axaṭer ṣṣadaqa d lɛibada. Ṛebbi sebḥanu ihḍer-d ɣef zzakat, ihḍer-d ɣef ṣṣadaqat, d netta i d-icerɛen ṣṣadaqa, d netta i d-icerɛen tuẓumin. Ɣef annect-agi, wigad-agi kif kif-iten i win ur yezmiren ara. Ama ad nuɣal daymen ɣef tẓallit, aseqsi aneggaru d-yusan deg uḥric amezwaru, anda tenna-d sɛiɣ l'hernie discale, yeɛni ur yettizmir ara amdan ad ibedd aṭas, teqraḥ-it les nerfs-ines, les vertèbres, kada, ad yeqqim ad yeẓẓal, maɛlic, maɛlic. Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-yas i yiwen, yenna-yas صلي, yenna-yas قائما. فإن لم تستطع, yenna-yas فعلى, yenna-yas فاجلس جالسا, yenna-yas ma ur tezmireḍ فعلى جنب. Yeɛni ɣef un côté, yeɛni ma ur tezmireḍ ara, qqim. Yenna-yas qqim. Wagi, Nnbi صلى الله عليه وسلم d lḥadit daɣen. U ddin-nneɣ, ddin yusr. Ṛebbi aṭas n layat anda d-iqqar: ما جعل عليكم في الدين من حرج. Iqqar-ak Ṛebbi sebḥanu, ddin-agi-nneɣ d ddin anda yesser lumuṛ. Ur yerra ara amdan ad yexdem ayen ur yezmir ara. Mi d-ihḍer ɣef tayammum, yekfa ɣef tayammum, yenna-d: ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج، ولكن يريد أن يطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. Dagi mi d-ihḍer ɣef tayammum. Ɣef annect-agi, yeɛni ddin-nneɣ d lyusr, رفع الحرج. Yuk lḥaǧa yellan, si ḥaǧa jan, tjini, ur yezmir ara, yekkes-it Ṛebbi sebḥanu, yekkes lmacaqqa, رفعت المشقة. ولا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Anɛam, Muḥemmed, aseqsi-inek, ma ulac aɣilif. Axir. Axir, lɛafiya, axir. Axir, a ccix. Axir, ya Ṛebbi. Nekk bɣiɣ ad k-seqsiɣ, a ccix. Anɛam. Nekkini, 81 sna di leɛmer-iw. Allah ibarek. Ttẓallaɣ. Allah ibarek, ad k-iqewwi Ṛebbi, ncallah. Ncallah, u ttṣebbiḥeɣ. Ṛebbi ithebbet-ik, ncallah. Voilà, mais sliɣ ur ẓriɣ ma d ṣṣeḥ, yeɛni ttṣebbiḥeɣ aṭas, yeɛni. Ma nnan-d win ara iṣebbḥen 600 iberdan, tasuret Ixlaṣ, ɣef yiwen ubrid, nnan-ak am akken yesɛa lajer, yeɣra 60 ḥizeb. Bɣiɣ ad ẓreɣ wagi ma d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb. Ad tesleḍ tiririt, ncallah. Neɣ, en même temps, bɣiɣ ad k-seqsiɣ ma ttẓallaɣ, ma ttẓallaɣ. Nekk ur ɣriɣ ara aṭas Lqur'an. Maɛlic. Mais ssneɣ kra n tsurtin akka, ttbaneɣ 800. Ma kfuɣ taẓallit, kfiɣ dduɛa, kfiɣ lfatiḥa, qqareɣ-d tmanya tsurtin-nni kul taẓallit. Voilà, tura bɣiɣ ad ẓreɣ amek yeɛni ccɣel-agi. Anɛam, tura ad tesleḍ tiririt, ncallah. Anɛam Fatiḥa, aseqsi-inem. Axir, axir, axir. Lǧumuɛa mubaraka. Amin ajmaɛin, ncallah. Ad k-id-steqsiɣ ɣef yelli, tesɛedda aseggas-agi le BEM. Ccher-nni Remḍan tella ad teḥfeḍ ur tezmir ara, teɣli tefcel, xaṭer les jeunes ineggura ur tuẓam ara. Anɛam. 15 jours. Tura, est-ce que ad tent-récupérer neɣ ad tṣeddeq? Anɛam, ad tesleḍ tiririt, ncallah. Ncallah, ṣaḥit, di laman. Ṣaḥ. Aseqsi, yeɛni n Muḥemmed, d'abord ad ibarek Rebbi, ncallah, di leɛmer-is, 81 iseggasen. Atan yettẓalla, yettṣebbiḥ, mazal yeṭṭef di ddin. Ncallah, ad s-nedɛu i wakken ad yeqqim akka, ncallah, ad t-iqewwi Rebbi di liman. U ncallah, ad aɣ-idɛu ula d nekkni, neḥwaǧ ddeɛwa sɣur-s. Ihḍer-d ɣef tasuret n Lixlaṣ, ini-k qqareɣ-tt, yeɛni, aṭas iberdan. Hal tara amzun teɣriḍ 60 ḥizb. N ṣṣeḥ di lajer. Di lajer, yenna-yasen Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yiwen ubrid akka, yenna-yasen: "أيعجز أحدكم أن يقرأ القرآن الكريم؟" Dɣa, yeɛni, ad iɣer akk awal n Rebbi sebḥanu, u yeɛjez. Dɣa, bɣan ad s-inin aṭas, yeɛni, ur t-ikeffu ara akka kan. Dɣa yenna-yasen-d belli win yeɣran tasuret n Lixlaṣ tlata iberdan, amzun yeɣra 60 ḥizb, لأنها تعدل في الأجر ثلث القرآن. Yeɛni, wagi ma d lajer ameqqran tella tesɛa tasuret-agi. Ɛad tasuret i d-iheddren ɣef Rebbi sebḥanu faqat. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Tasuret i d-iheddren ɣef Sidi Rebbi sebḥanu. Tesɛa lajer ameqqran, ameqqran, ameqqran. Lmeɛna-ines akka, d lajer amzun, yeɛni, yewwi lajer n wawal Rebbi s lekmal-is, umi neqqar 60 ḥizb. Ama, yeɛni, yenna-d qqareɣ-d kra n tsurtin i yeḥfeḍ, sebɛa neɣ tmanya, kul baɛd taẓallit, yelha mliḥ, yelha win yeqqaren baɛd taẓallit, Lqur'an Lkarim. Lqur'an Lkarim d awal n Rebbi, kul lḥerf tesɛiḍ 10 ḥasanat. U Lqur'an Lkarim, anda i terriḍ yelha, yelha mliḥ, ula ma tekfuḍ taẓallit. U Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqar yiwet n laya, umi neqqar Ayat Lkursi. Yeqqar-itt baɛd, u d Lqur'an, d Lqur'an. Netta tani yeḥfeḍ ama Lixlaṣ, Lfalaq, Nnas, ad t-iɣer, aṭas iberdan yelha. Ttesbiḥ i d-yenna, ttesbiḥ, subḥan Allah, lḥemdulillah, Allahu akbar, wagi d ɛad lajer annect-ilat. Xaṭer iqqar-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, sin imeslayen xfifen, walakin teqlen di lmizan. Subḥan Allah, lḥemdulillah. Tigad-agi, Allahu akbar, la ilaha illallah. Ad nuɣal ar useqsi n Fatiḥa, tenna-d, yeɛni, mmi-s neɣ yelli-s, ma yella cfiɣ, belli tella lbuyam ur tuẓam ara, ur tezmir ara, tefsex, kada. Maɛlic, win ur yezmir ara, tenna-d, ur yezmir ara di lweqt-nni mi yesɛedda, yeɛni, l'examen-agi du BEM, mbeɛd yuɣal yezmer, mi yezmer, ma tizmir, ad teɣrem-it, ur tfeddut ara, xaṭer tezmert-agi mačči d lehlak i tt-imenɛen, lameɛna ur tezmir ara di lweqt-nni, ad tuɣal, ad tuẓam-it, ncallah. Akka i d-nusa ar taggara n tedwilt n wass-agi, ad d-ifk Rebbi lxir, ad d-ifk Rebbi ccifa s lɛejlan, talwit i tmurt-nneɣ, tagmat deg yexxamen, lehna, tazmert, tzemmurt, i yal amdan, ad ɣ-yawi Rebbi deg ubrid-is, akken ǧǧiɣ-awen sser d liser. Wassalamu ɛalaykum wa rahmatullah. Qqimet d wahi n Radyu Tizi Uzzu. Tizi FM.